Цымӕ кӕд фӕзындысты фыццаг лирикон зарджытӕ? Бӕлвырд дзуапп ничи ратдзӕн ацы фарстайӕн, уымӕн ӕмӕ зӕрдӕйы алыхуызон рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ чи ӕвзӕрын кӕны, уыцы зарджытӕ сты рагон. Фарнон бадзурӕт нӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ, хонӕм та уӕ нӕ радон равдыст аивады фӕзмӕ. Нӕ равдысты уазӕг дӕр у зындгонд йӕ бирӕ лирикон зарджытӕй аивадуарзджытӕн. Ныртӕккӕ уал бакӕсӕм чысыл сюжетмӕ, уый фӕстӕ ӕхсызгон фембӕлд нӕ уазӕгимӕ. Уалдзыгон бон рафидыдта хурыскастӕй ног, Дидинӕг дымгӕ узы фӕйлауы йӕ рог. Нӕ республикӕйы адӕмон артист, эстрадон зарӕггӕнӕг ӕмӕ музыкант Хуриаты Валерийы ном рагӕй зындгонд у аивадуарзджытӕн. Йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ сфӕлдыстады дунемӕ Валерий райдыдта Алагиры районы, Црауы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ. Цыдис культурӕйы хӕдзармӕ, архайдта алыхуызон аивадон къордты. Скъолайы фӕстӕ курдиатджын лӕппу ахуыр кодта Саратовы областы город Вольскы музыкалон училищейы. Уырдыгӕй ацыд ӕфсадмӕ Германимӕ. Авд азы уым архайдта ӕфсӕддон ансамблы, цагъта алыхуызон музыкалон инструменттыл, стӕй ма дзы уыд зарӕггӕнӕг дӕр. Фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ куы рыздӕхт, уӕд бацыд паддзахадон ансамбль «Алан»-мӕ. Аивадон къордимӕ ӕрзылд Уӕрӕсейы бирӕ рӕттӕ ӕмӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕтыл. Валерийы схорзӕхджын кодтой алыхуызон хӕрзиуджытӕй. 2016 азы та йын радтой нӕ республикӕйы адӕмон артисты кадджын ном. Нӕ студийы уазӕг Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, зындгонд эстрадон зарӕггӕнӕг ӕмӕ музыкант Хуыриаты Валерий. Дӕ бон хорз, Альбина, Хуыцау арфӕ ракӕнӕд. Бузныг, кӕй мӕм фӕдзырдтат, уый тыххӕй. Валерий, ацы аз дын у юбилеон аз. Ӕмӕ мах дӕр дын фыццаджыдӕр уый тыххӕй арфӕ кӕнӕм. Нӕ дзурдзыстӕм, нӕ? Цал азы дыл? Цӕуылнӕ, зӕгъай, зӕгъай. Зӕгъӕм ӕй? Зӕгъай. Дӕсӕм ӕртиссӕдз азы, нӕ? Дӕхицӕй уырны? Бырцыл цӕуы. Уырны мӕ, куыд нӕ мӕ уырны, фӕлӕ иу хабар афтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ 100 азы фӕцӕрмӕ, мӕн нӕ фӕнды 100 азы. Уый тыххӕй мӕ чидӕртӕ нал вӕййы, чидӕртӕ базӕронд вӕййынц, куыддӕртӕ, ӕздӕртӕ, фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ адӕм куыд дзурынц, ӕвзӕр нӕ мадӕн хуызмӕ. Тынг, тынг хорз хуыз дын и. Валерий, гъер иуӕй-иутӕ фӕзӕгъынц Хуриаты, иннӕтӕ та Хуритӕ, нӕ? Хуритӕ, нӕ? Афтӕ дӕр ис ӕмӕ афтӕ дӕр ис. Афтӕ дӕр ис, афтӕ дӕр ис. Ермӕнӕ фале чи ралыгъди, мӕ фыдыфыд дӕр уырдыгӕй ралыгъди. Мӕ ӕрбынат кодта Дигарайы, мӕ мӕ фыд райгуырди Дигарайы. Мӕ ӕз дыгурони, мӕ мады ракуырдта дыгуроны, ӕмӕ ӕз дыгурӕттӕ стӕм. Мах иууылдӕр дыгуронау дзурӕм. Ма уым хуритӕ, нӕ? Хуритӕ. Уым хуритӕ, о. Ирӕттӕ чи сты, мӕнӕ ам чи цӕры, уыдон та хуриатӕ сты. Фӕлӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм, уӕддӕр ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕ сын дыууӕтӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын. Гайты ма мӕ зонынц, гайты ма ӕз уарзын. Мӕ бирӕ азты цӕрӕнтӕ нӕ низӕй нӕ мастӕй. Ӕрӕджы нӕм куывд уыди фарон, йӕм дзӕбӕх фӕбадтыстӕм, нӕ къамтӕ фӕистам, фӕныхӕстӕ кодтам. Ӕмӕ сын бузныг зӕгъын. Цӕрӕнты мӕ цӕрӕнт. Ноджы уӕлдайдӕр бузныг та Беслӕны мӕхиуӕттӕн. Беслӕн, салам. Нӕ равдыст райдианы мӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ сабийы бонтӕ дӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнай. Ӕз райгуырдтӕн Узыкайы, Алагиры районы, 10 февралы 70 азы размӕ. Бацыдтӕн скъоламӕ Узыкайы, уый фӕстӕ уырдыгӕй ацыдтӕн Нузалы, фӕдӕн ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм кълас. Уырдыгӕй ацыдтӕн Цраумӕ, уым фӕдӕн фарӕстӕм дӕсӕм кълас. Дӕсӕм кълас. Гъер уӕ бинонты хсӕн ды уыдтӕ кӕстӕр, нӕ? О. Стыр бинонтӕ уыдыстут? Фарастӕймаг уыдтӕн, о, фарастӕймаг. О, гъер-ма де фсымӕртӕй музыкӕйы рдӕм уыд дӕ хистӕр ӕфсымӕр Анатолий, нӕ? О, Анатолий, ӕрфмӕ ӕз кӕй ӕрыййӕфтон фондз ӕфсымӕры уыдыстӕм ӕз. Ӕртӕйы балалайкӕтӕй цагътой. Ахуыр дӕр ма уыдон скодтой. Фӕлӕ Толик та фӕрӕстмӕ афтӕ ӕмӕ Вольскы Саратовы фӕци музыкальный консерватори. Герой йӕ тӕрттӕ уыдысты Баскаты, мӕнӕ Казбек, дирижер, Суанты Ким, Резван Царионти. Уыдонимӕ куыста ам Ирыстоны фӕстӕ Азимӕ Уӕрӕсейы куыста бирӕ рӕтты. Уый дӕр нал и хъыгагӕн. Дӕуӕн дӕ кумиртӕ чи уыдысты? Дер бауарзтай музыкӕ, бауарзтай зарӕг ӕмӕ чи дӕ сразӕнгард кодта Кесӕргонӕй? Уым диссагӕй ницы ис, дзы бирӕ дзурӕн дӕр нӕй. Куыд зарын мӕхӕдӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ бӕрӕг у. Уый мӕнӕ Балаты Валодя, Цирихов Мурат. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ Мурат хуызӕн зарын дӕр афтӕ мӕм кӕсы. Ну, стӕй ма иннӕтӕ дӕр бирӕ, фӕлӕ ёз дыууӕ, сӕрмагондӕй ёз дыууӕ. Они мӕ кумиртӕ уыдысты. Ой, стӕй Алагирмӕ музыкалон скъоламӕ дӕр цыдтӕ, нӕ? Музыкальный скъоламӕ бацыдтӕн ӕмӕ дзы иу кълас фӕдӕн. Баян мын ныссагътой мӕ къухты. Мӕ баян зынӕвӕрз ме ныууагътон. Мӕ фӕстӕ ацыдтӕн Вольскмӕ, уым бацыдтӕн музыкальный училищемӕ. Мӕ куыддӕр бацыдтӕн, афтӕ цалдӕр мӕй ацахуыр кодтой ӕмӕ мӕ Германимӕ ӕфсадмӕ акодтой. Мӕ авд азы фӕдӕн оркестры Германийы. Йӕм сахуыр дӕн алцӕуыл дӕр. Германӕ Вольскы размӕ ды дӕ тыхтӕ ӕвзӕрстай театралон училищемӕ, нӕ? Фӕндыдтӕ артист суӕвын, нӕ? О, фӕндыди, фӕлӕ йӕ рузыкаг лӕппу уырыссагау ӕвзӕр дзырдтон, стӕй тынг ӕфсӕрмыгӕнаг уыдтӕн, тынг. Ӕмӕ ацыдтӕн фыццаг Саратовмӕ театралон институтмӕ зӕгъын бахауон. Мӕ бацыдтӕн, мӕ ссыдтӕн, мӕ экзаменатортӕ дзурынц, нӕ, дам, де фсымӕр фӕтӕхы ӕддейы второй этажы. Мадам мӕм ныхъхъӕр кӕ. Э, дӕр та хъӕр кӕнын, короче, ницы мын зӕгъы. Уыдон та фӕндыди афтӕ куыд артист. Энергия афтӕ дзӕбӕх ис, ныхъхъӕр кӕ дӕ ну как артист куыд вӕййы, афтӕ. Мӕм нӕ рауади. Саксофон рӕсугъд нӕу, ӕрттивы алырдыгӕй. Мадам, мӕн фӕнды саксофон, мадам, саксофон ӕмӕ дам, уадындз, ма кларнетыл Ема кларнетыл бацыд ӕмӕ Германи куыд загътон, ӕфсӕддон. Мӕгӕр кларнетыл ӕнцон цӕгъдӕн уыд? Ну, ага. Мӕ гӕсгӕ зын цӕгъдӕн у кларнетыл. Сахуыр дӕ ма. Мӕгӕр хиондӕр зарын ӕвзӕрстай, нӕ? Училище ахуыргӕнгӕ? Уымӕн куы зӕгъын, балалайкӕ райдтон цалдӕр четвертый классы, цыппӕрӕм классы. Ӕстӕм сахуыр дӕн гитарӕйыл цалдӕр аккорды. Заргӕ гыццылӕй нырмӕ кодтон. Ӕмӕ уым та алы бӕрӕгбон дӕр заргӕ кодтон. Алы бӕрӕгбон дӕр. Эстрадный коллективы хицау уыдтӕн, фӕстӕдӕр уый фӕстӕ. Ӕмӕ зарыдтӕн. Валер, мӕгӕр мӕнӕ музыкӕйы хъомыл кодтай, загътай, ӕмӕ хеуым-иу хӕрзаг ахӕм концерттӕ ацарӕзтай, нӕ? Де мбӕлттӕн дӕр. Гыццылӕй? О. Цӕмӕй йӕ базыдтай? Цӕмӕндӕр мӕм афтӕ кӕсы. Раздӕр-иу мӕнӕ ӕдде бадтысты. Фӕсивӕд, зӕрӕдтӕ. Мӕ ус дӕр рацыд ӕмӕ балалайкӕ цагъд, уым дӕр цагътой балалайкӕ, мӕ ион зарыдыстӕм. Цӕгӕйдӕр. Мӕ иу хъӕлдзӕгӕй нӕ изӕртӕ ӕрвыстам. Кӕд уыцы хабарыл ныхас раздӕр мӕнӕ ме мбӕлттӕ хъуыды кӕнон музыкӕйы. Уыдон сты мӕнӕ Вовча, Сарай, Аслан, Къост, Руслан, Тота, Геге, Артур, се ппӕтӕн дӕр салам. Сӕ тынг бирӕ уарзын. Ӕмӕ сӕрӕнты мӕ сӕрӕнтӕ нӕнизӕй. Ӕмӕ уӕдӕ, Валери, махӕн нӕ равдыст у музыкалон, нӕ? Махӕм нӕ ныхас фӕуромӕм, ӕмӕ мӕнӕ де рдхӕрдты дӕр анымадтай, дӕ сабийы бонтӕй хорз кӕй зыдтай. Мӕ иу зарӕг акӕнӕм, нӕ? Табуафси. Цавӕр зарӕг уыдзӕн уый? Табуафси. Дӕ раздӕры зарджытӕй иу, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? О, иу дзы равдисдзыстӕм. Емӕ табуафси сценӕмӕ дӕ хонӕм. Бузныг, бузныг, бузныг. Цъӕх нӕухохыл стыр фосы дзугой, Цӕгатварсыл сабыр хизынцой. Фыййау зары йӕ ног дугылой, Фӕндыртӕй йын мӕргътӕ цӕгъдынцой. Фосы сӕрмӕ цӕргӕс зилы хой, Хӕлӕггӕнгӕ фыййау ӕм дзуры хой. Эх, тӕхуды дӕуӕй куы фестин, ой, Уарзон чызджы ардӕм схӕссин, ой. Батухинӕй хъарм нымӕты ой, бамбӕхсинӕй урссӕр мигъты ой, хъӕлдзӕг зарӕг уымӕн кӕнин ой, булӕмӕргътӕ ногӕй фестин ой, барвитин. нӕм минӕвӕрттӕ, ой, бахуыйынин урс разгӕмттӕ, ой. Чындзхӕсджыты кафтӕй зардӕй, ой, ризиккой нӕ Иры хӕхтӕ, ой. Рог сычъиты дугъы уадзиной, бур ӕрсыты кафын кӕниной, стыр хъӕриуӕй Джимарамӕ ой, гӕпп кӕниккой дзӕбидыртӕ ой. Эх, кӕд уыдзӕн уыцы рӕстӕг ой, амондджындӕр мӕнӕй нӕ уаид ой. Цин кӕниккой мемӕ иумӕ ой, Иры адӕм аланты бӕстӕ ой. Цин кӕниккой мемӕ иумӕ ой, Иры адӕм Иры бӕстӕ ой. Валерий Герда Вольскӕй акодтой ӕфсадмӕ нӕ Германимӕ. Мӕ раздӕр афтӕ ӕнцон уыди, афтӕ фӕсарӕнтӕ ма цӕуын. Ды куыд бахаудтӕ уырдӕм? Нӕ уыди, фӕлӕ йӕ Саратовӕй аластой Магдебургмӕ, уым рахызтыстӕм, ӕмӕ ӕрлӕууыдысты салдӕттӕ сӕрыхъуыннӕй ахӕмтӕ. Ома, чи цы зоны, спортсмен чи у, чи загъта, ӕз футболист дӕн, чи цыдӕр куыддӕртӕ. Ӕз мӕ къух сдардтон, зӕгъын. Музыкант. О, мадам, на, мадам, цы дам дӕ, ды та дам чи дӕ? Мӕ зӕгъын, шахматы третий разряд, ӕмӕ худӕгӕй амардысты. Фӕстагмӕ баззадтӕн мӕ дирижер дзӕбӕх уӕд Скляренко уыди, нал ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ Доймӕ равзӕрста. Мӕ бакодта ӕмӕ йе руадындзӕй дӕр цалдӕр звукы зыдтон, ӕндӕр ницы. Фӕлӕ балалайкӕйы дӕр ацагътон, йӕ дӕр гитарӕйы дӕр нӕ ацагътон мӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕн. Тынг мӕм фӕкасти, тынг авд азы мӕм фӕкасти тынг. Ёй мӕ сарӕзта цыдӕр абон цы дӕн, ёй. Ергиом мӕнӕ кӕмдӕр акастӕн ӕмӕ дзы аивадон разамонӕгӕй дӕр акуыстай, нӕ, иу рӕстӕг? О, фондз азы. О, фондз азы. Ма уӕд уыдон архайджытӕ уыдысты иууылдӕр ӕфсӕддонтӕ? Ӕви граждайнаг? На, ӕфсӕддонтӕ. Махӕн оркестр уыди 20 музыканты. Мӕ дзы иу авд уыди сверхсрочниктӕ, мӕнӕ салдӕттӕ раздӕр. Мӕн хуызӕттӕ, фӕлӕ дзы ахӕм музыканттӕ уыди, охо, Кривой Рогӕй, Киевӕй, мӕ дзы кӕцӕй нӕ уыди. Тынг-тынг, тынг музыканттӕ, тыхджын. Мӕ уыдон дӕр мӕ ахуыр кодтой, Уыдон дӕр зарыдысты, кафыдысты, алцыдӕр уыди. О, Германы къамтӕм кӕсын ӕмӕ цы нӕ инструментыл цӕгъдыс, Валера, нӕ? Ахӕм нӕ мӕ гӕсгӕ. Бирӕтыл нӕ цӕгъдыс. Уым бас-гитарӕйӕ цӕгъдыс, мӕнӕ кларнетӕй, саксофон. Саксофон дӕр цагътон, сопилкӕ дӕр, украинская сопилка уже ансамбль Алан дӕр цагътон. Цымыдистӕм иу касти, нӕ, амӕй так куыд цӕгъдгӕ у, зӕгъгӕ, Ну, афтӕ хъӕуы, архайын хъӕуы. Ӕмӕ уӕд уӕ репертуар та цавӕр зарджытӕ уыди? Гермӕ фӕнды еуцы рӕстӕг дӕр цӕмӕй ӕрымысӕм. Германийы ГСВГ-йы ӕфсӕддон зарджытӕ цы уыди ног азы уый фӕстӕ ӕфсӕддонты 23 февраль уырыссагау сӕдзудзӕн девятый май день танкиста ахӕмтӕ. Тематикон О, фӕлӕ дзы зардтам Фатимочка. О, Фатимочка, о, Фатимочка, о. Сӕ зӕрдӕмӕ цыди. Мӕ ну, зӕрдӕхас фӕлӕ мӕ Кекабидземӕ хуыдтой. Уый тыххӕй та изӕр-иу кӕфтыты куы райгом кодтон, уӕд-иу йӕ зардтӕн полчаса до рейса, полчаса, о, ӕмӕ клик ахӕм уыди. Кекабидзе схуыдтой. Майер хиосы азтӕ мӕмӕ гӕсгӕ дӕуӕн дӕр уыдысты ахӕм ахсджиаг нӕ, уымӕн ӕмӕ куыд музыкант, дӕр рӕзыдтӕ? Йом сырӕзтӕн, сӕрмагондӕй авд азы. Авд азы уыцы гаммӕтӕ, уыцы пьесӕтӕ, уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Мӕнӕ музыкальный училище куыд вӕййы, афтӕ. Махер уый фӕстӕ Ирыстонмӕ ссыдтӕ, ам дӕ федта Резван Царионты. Ӕмӕ уайтагъд йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта, нӕ? Уый тыххӕй Стӕй ма хиуон дӕр. Сӕрмагондӕй радзурон. Уӕдӕ, уӕдӕ. Резваны зонын Ну, уыимӕ, уыимӕ зыдта ӕз гыццыл дӕн. Фондз азы мыл цыди цыппар азы, еуӕдин дӕр ме зонын. Резваны хо ӕмӕ ме фсымӕр къай уыдысты, лӕг ӕмӕ ус. Бинонтӕ уыдысты. Бинонтӕ уыдысты, о. Ӕмӕ Резван-иу нӕхимӕ рцыди, Лескены царди уый. Мах та Лагерны цардысты, мӕ хӕстӕгдӕр уыди. Мӕ-иу Толикимӕ рцыдысты нӕхимӕ. Мӕ ӕхсӕв дӕр баззадысты. Мӕнӕн та-иу афтӕ, Биччеу, радавай мын Баллати Валодя чи зар-зар, Мӕ иу загъта, мӕн астӕуӕй сырх кӕй хе. Мӕ иу бавӕрдта мӕ пластинкӕ радавтон. О, еуӕдӕн ме зон. Мардӕм куыд цыдтӕн Германийы фӕстод Резвамӕ бацыдтӕн ӕмӕ зони, афтӕ афтӕ уадындзӕй цӕгъдын, зарын. Мама ансамбльмӕ ӕрбакодта гъеуӕд. Паддзахадон ансамбль Аланмӕ. Аланмӕ ӕрбакодта ӕмӕ йӕм 7 азы фӕкуыстон. Йӕм мах бакуыстам Валерикимӕ тынг бирӕ азты. Ӕз раздӕр райдыдтон уымӕ кусын, уый бирӕ фӕстӕдӕр бази, фӕлӕ дзы уый дӕр тынг дзӕвгар бакуыста. Мӕнмӕ гӕсгӕ 20 азӕй къаддӕр нӕй. Ӕмӕ куыд адӕймаг, афтӕ куы зӕгъон, уӕд йӕхи афтӕ равдыста уӕзданӕй, куыд ӕмбӕлы ирон лӕгӕн. Дзуапджын адӕймаг, кӕмфӕнды дӕр, йӕ бацыд, йӕ рацыд ӕдзухдӕр-иу ӕдзухдӕр ныууагъта хорз фӕд. Ӕгасцуд-иу куы уыдыстӕм, уӕд мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ фӕзӕгъынц, цом-ма къӕбӕр бахӕрӕм, уӕд-иу пӕдӕфыццаг йӕ дзыпмӕ ӕвнӕлдта. Уӕдӕ куыд артист, ахӕм музыкант ӕртӕккӕ бирӕ нӕй. Ацы коллективимӕ ды тынг ӕнтыстнӕй бакуыстай, стӕй-иу кӕцӕй нӕ ракастыстут, нӕ? Фӕсарӕнты. Уыдтӕн иу дӕс раны уыдтӕн, Ази, Франциты, Испаниты, Индийы. Уыдтӕн, уыдтӕн цалдӕр, бирӕ, бирӕ нӕ уыдтӕн. Бирӕ знаг стон, куыд дын зӕгъын, 7 азы. Фӕлӕ иуӕм бындур ӕрӕвӕрдта ансамбль Суадон. О, Суадоны тыххӕй ӕртӕккӕ чысыл фӕстӕдӕр лӕмбынӕгдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Фӕлӕ ма мӕ фӕнды мӕнӕ ансамбль Аланы тыххӕй цӕмӕй аныхас кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ ӕз ӕй зонын, ис дын дзы тынг бирӕ ӕрдхӕрдтӕ, нӕ? Стӕй афтӕ сразӕнгард кодта, мӕнӕ йын юбилейон азыд, нӕ, иу аз ӕмӕ ма сыл зарӕг дӕр ныффыстай, нӕ? О, Ну, бадзырдтон Козаты Зелиммӕ, ӕмӕ зӕгъын, афтӕ афтӕ юбилеймӕ зарӕг ныффыссон, дам, ныффыста бахси. Ӕмӕ ныффыстон, заргӕ дӕр акодтон цалдӕр раны иумӕ ансамбль Аланимӕ дӕр дӕлӕ Фарныхъӕуы иумӕ уыдыстӕм, уыдон кафгӕ, заргӕ, ахӕм хабӕрттӕ уыди. Геосы гастролтӕй ма исты дӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕн. Кӕцы бӕстӕ бахъуыды кодтай, мӕнӕ тынг дыл бацин кодтой, зӕгъгӕ, уӕлдайдӕр ныл. Кӕцы бӕстӕ уый сахуыр кодтам индиаг зарӕг. Джимми? Инди Парагоро кино калю кихо. Ӕмӕ сахуыр кодтон, мардзыстӕм Индимӕ. Ӕмӕ фыццаг ӕрцыдыстӕм Калькутӕмӕ. Мӕ нӕ фыццаг концерт уым уыди. Ӕмӕ Калькутӕйы та уыцы артист цӕры, чи зары, уыцы зарӕг уый ахъуыды ма кӕн. Диссӕгтӕ. Ӕмӕ рацыдтӕн ӕмӕ азарыдтӕн. Мӕнӕн чи цагъта, Хетеев Славик фӕндырӕй, ӕз сапилкӕйӕ, Абе барабанӕй, доле ӕмӕ Мангасаров Оник, хъуыды уыд здӕр. Ой, тас дӕр. Тарӕй, тарӕй. Ахӕй ахӕм музыкӕ. Ме азардтам, концерт фӕци, мӕ раздӕм тӕфнӕвӕй мӕ чи дон хӕрназы, чи на дон дын адӕм мӕ фӕстӕ тӕхынц. Сомы дын кӕнын, мӕ автограф, автограф, ай, ӕмӕ сразу Джимми, Ну, дарите, зелим дом, ноль, внимание, бахатыр кӕнут, они великие артисты. Ӕмӕ ма йомы мӕхицӕй дӕр скодтон, ӕнӕ зӕгъын диссаджы артист. Ӕмӕ дын цы Хорз зарыдтӕн. Уардӕм дӕр ӕй сластон зарӕг. Мадӕ ма хъӕри, иууылдӕр ӕй зарынц абон. О, ныртӕккӕ мӕнӕ Иууылдӕр. О, ирон зарӕггӕнджыты репертуары дӕр ис Джимми, зӕгъгӕ, нӕ? Джимми, Джимми. Уӕдӕ, Валерий, ныр та Хеосы зарӕгмӕ дӕр байхъусӕм, нӕ? Табавши, табавши. Аланы. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Аланы номыл у. Фыдӕлты намыс мӕ кад, Аланты кафт ӕмӕ зард, Урс хӕхтӕй рацыд сӕ цард, Ирыстонӕй айхъуысти дард. Абон фыдӕлты фӕдзӕхст, Ансамбль кӕны ӕххӕст, Се ппӕтӕй дӕр уӕлдӕр у, Зӕгъын уын ӕй, уый ӕцӕг у. Ансамбль Алан уыди, абон дӕр стӕй уыдзӕни. Дунейы хуыздӕртӕй иу, Царциаты диссаг та циу. Ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд фӕсивӕдӕн, афтӕ хорз чи кафы адӕмӕн, кӕфтыты ансамбль Алан, нӕй кӕрон диссагдзинадӕн. Озаты Зелимханӕй кафӕг хуыздӕр дуне нӕй, йӕ кафты иу змӕлыд зӕхх, нӕ йӕм касти сценӕ уӕрӕх. Нарты хъӕуккаг ды хӕссыс Уӕрӕсейы адӕмон ном, разамонӕгӕй кусыс. Ансамбль Аланы бӕстон, ансамбль Алан уыди, абон дӕр стӕй уыдзӕни. Дунейы хуыздӕртӕй иу, Царциаты диссаг та циу. Ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд фӕсивӕдӕн, афтӕ хорз чи кафы адӕмӕн, кӕфтыты ансамбль Алан. Нӕй кӕрон диссагдзинадӕн. Плиты Нодар фӕзминаг, нӕ хистӕр у, исӕм дзы уаг. Къахфындзтыл бӕрзонд лӕууыд, абон дӕр фидар йӕ цыд. Йӕ цӕстыты рттывд цалмӕ зынд, йӕ фезмӕлд алкӕд уыд цырд. Таймураз Булацаты ном бӕрзонд кӕны алы бон. Ансамбль Алан уыди, абон дӕр стӕй уыдзӕни. Дунейы хуыздӕртӕй иу, Царциаты диссаг та циу. Ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд фӕсивӕдӕн, афтӕ хорз чи кафы адӕмӕн, кӕфтыты ансамбль Алан. Нӕй кӕрон диссагдзинадӕн, цӕргӕсау-иу тахт бӕрзонд, бӕрзонд уыд йӕ аивады сконд. Созайты герой рох нӕ дӕ, нӕ удты дӕ ды фидӕнмӕ. Цардхъуагӕй ацыд Габо, нӕ кодта никӕд гуырысхо. Алы кӕфтытӕ дӕр зыдта, зӕрдӕбынӕй сӕ амыдта. Куыд хорз-иу ӕрвыстам изӕр, пиллонты калдта цӕхӕр. Ӕхсӕвӕр-иу иумӕ хордтам, ӕргом-иу нӕ цардыл дзырдтам. Абоны ног кафджытӕн зӕрдиаг арфӕ кӕнӕм. Хистӕр кафджыты тырыса Ансамбль Алан куыд хӕсса, ансамбль Алан уыди, абон дӕр стӕй уыдзӕни. Дунейы хуыздӕртӕй иу, Царциаты диссаг та циу. Ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд фӕсивӕдӕн, афтӕ хорз чи кафы адӕмӕн, кӕфтыты ансамбль Алан. Нӕй кӕрон уӕ диссагдзинадӕн, нӕй! Валерий, гъер зӕгъӕм, музыканты дӕсныйад куы нӕ равзӕрстаис, уӕд та цавӕр? Уырны дӕ ӕз футболист дӕн уый? Ну, футболист. Зӕрдӕйы. Зӕрдӕйы. Гыццылӕй уроктӕ тагъд акодтон, ӕз мӕ футболӕй хъазын мардзыстӕм. Срауы хъӕуы, Зыкайы, Алагиры. О, мӕ афтӕ уарзтон, абон дӕр йӕ уарзын. Германы чемпионатмӕ цӕуы ӕхсӕвӕй-бонӕй уыдонмӕ кӕсын. Ӕмӕ иу ахӕм бон нӕ уыди, ӕз мӕнӕ спортсмен уыдзынӕн, зӕгъдзы, тренер исты. О, мӕ, мӕ документтӕ дӕс кълас фӕстӕ куы бахӕссин университетмӕ на физкультуру. Мӕ куы федтон, цавӕр экзаментӕ уыдзӕни, мӕ дзы кӕсын мӕ плавание. Ныр сты фӕрӕты хуызӕн ленк кӕнын. Мӕ фӕтарстӕн мӕ рацыдтӕн, Volkswagen музыкальныймӕ. Ахӕм хабар уыди. Уӕдӕ ер футбол уӕддӕр дӕ уды баззад, нӕ? О, спорт алкӕм дӕр гыццыл зонын цыдӕртӕ. Истын рӕсугъд кӕстӕртӕ, мӕ йодон тыххӕй дӕр ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй. Адӕм алцыдӕр тынг цымыдис кӕсы. Хорз, хорз. Ну, раст куы зӕгъон, уӕд мӕнӕн мӕ цард бинонтимӕ нӕ рауади, нӕ рауади. Нӕ рауади ме чи мӕ зоны, уыдонӕй зонынц. Фӕлӕ мын диссаджы чызги, о, Зӕлинӕ, лӕппу Артур ӕмӕ мӕ внучкӕ София. Ӕмӕ сын стыр бузныг сӕ цӕрӕнбон бирӕ цӕрынӕй бафсӕд. Мӕнӕ цы нӕ бафтысти, уыдоны бантысӕн. Царды, зӕгъын, царды мидӕг. О, иу бон мӕнӕ уыцы фарстайӕн, Альбина. Иу бон демӕ ныхас кодтам ӕмӕ тынг мӕт кодтай дӕ хъӕбулы хъӕбул экзаменӕм уыди, нӕ фӕлварӕм уыди. Ныртӕккӕ фӕсивӕд цы музыкӕмӕ хъусынц, Валери, уый дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Уый ахӕм фарста у, ахӕм фарста ӕмӕ йын ӕмраст... Ӕнцонӕй дзуапп нӕ ратдзынӕ. Ӕнцонӕй ӕмраст ничи, ничи ницы ратдзӕни. Еры фӕсивӕд тынг дзӕбӕх зарынц. Мӕ мартӕн тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц бирӕтӕ. Ну, бирӕтӕ нӕ, фӕлӕ тынг зарынц. Зарджытӕ сӕм хорз ис, сӕм радиойы хъусын. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Хъусӕнт. Мӕн хуызӕн фӕуӕнт царды мидӕг музыкӕйы. Уӕлдӕр, уӕлдӕр, уӕлдӕр. Бузныг, бузныг, Валер. Ер, ис ахӕм музыкӕ ӕмӕ мӕнӕ дӕ удхӕссӕг уыныс. Дӕ бон ӕм хъусын нӕу, зӕгъгӕ. Афтӕ дӕ бон у зӕгъын? Нӕй, нӕй, нӕ. Джаз дӕр уарзын. Тынг уарзын джаз. Классикӕ дӕр, ну, дӕр мӕ бон байхъусӕн и. Ну, ӕз уарзын советскую российскую эстраду. Я зарубежные не очень. Бирӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы афтӕ тынг. Ну, Уӕрӕсейы эстрада тынг фидар уыд, тыхджын уыд. Уыдон схъомыл дӕн, самоцветы там, Добри, уыдонимӕ схъомыл, уыцы зарджытыл схъомыл дӕн ӕз. Кери афтӕ дӕ бон у зӕгъын, хёй мӕ уарзондӕр зарӕг у, зӕгъгӕ, советон эстрадон зарӕг. Нӕй. Нӕй, нӕ? Бирӕ дын сты. Иууылдӕр бирӕ сты, бирӕ сты, бирӕ сты. О, германы инструменттӕй та? Кӕцы инструменттӕй у дӕ бон зӕгъын, мӕ сахатгай хӕуыл цӕгъдин ӕмӕ цӕгъдин, зӕгъгӕ? Кларнет. Кларнет. Ӕрмӕстдӕр кларнет. Пианино нӕ зонын. Архай зонын, фӕлӕ цӕгъдын нӕ зонын. Фӕндырӕй дӕр нӕ цагътай никуы? Нӕ. Мӕ афтӕ кӕсы, мӕ фӕндырыл ӕз никуы сахуыр уыдзынӕн. Афтӕ мӕм ацырдыгӕй, ацырдыгӕй мӕ афтӕ мӕм кӕсы. Чи нӕ хъуыды кӕны нӕ республикӕйы, йӕ ном стайӕм азты кӕмӕн айхъуыст, уыцы сфӕлдыстадон къорд «Суадон». Зыдтой йӕ суанг фӕсарӕнты дӕр. Ансамблы бындурӕвӕрджытӕй иу уыд Хуыриаты Валерий. Чочиты Батрадз, Хуыдӕлты Эльбрус, Салбиты Хъазыбег ӕмӕ Карсанаты Мӕхӕмӕт Уый фӕстӕ та Абайты Альберт иумӕ сарӕзтой концертон программӕ. Ӕвдыстой йӕ канд Ирыстоны хъӕутӕ ӕмӕ горӕтты нӕ, фӕлӕ ма цыдысты гастрольты дӕр Уӕрӕсейы, Турчы ӕмӕ Германийы горӕттӕм. Ирон лирикон зарджытӕ, аив цӕгъдтытӕ, рӕсугъд кӕфтытӕ, юмор. Концертон программӕ уыд алыхуызон, адӕмы зӕрдӕмӕ тынг цыдис. Зӕгъӕн ис, йӕ репертуары зарджытӕ ӕмӕ мелодитыл схъомыл ирон национ эстрадӕйы аивадуарзджыты цалдӕр фӕлтӕры. Адон уыдысты цалдӕр лӕппуйы нӕ оркестрӕй: Чочиты Батрадз, Хуыдӕлты Елбрус, Сӕлбиты Хъазыбег, Абайты Альберт, Махуриты Валери. Уыдон скодтой, цагътой программӕ, фӕлӕ ма скодтой зарджыты къордтӕ. Вокально-инструментальный ансамбль «Суадон» хуынди. Уыдон уыдысты фыццӕгтӕ. Ӕмӕ хицауадмӕ адӕм ӕрбацыдысты, дам-иу нӕхӕдӕг дӕр раттӕм концерттӕ. Табуафси, табуафси. Мӕ мамӕ дӕр уырдӕм бакодтой сӕ къордтӕн. Программӕйы куыстам иумӕ, фӕлӕ мӕ уӕддӕр хицӕн концерт афтӕ эстрадон змӕлдты хсӕн, уӕд-иу ӕз дӕр дзы семӕ хъаматимӕ кафтдӕн. Мӕ адони ахӕм зард кодтой мӕ диссаг. Хъӕлӕстӕ сыл тынг. Уӕдӕ алкӕмӕ дӕр дзы уыцы музыкалон образованитӕ куы райсӕм, уӕд иуӕй иннӕ дӕсныдӕр. Ахӕм къорд уыдысты, стӕй тынг лымӕн уыдысты, кӕрӕдзийӕн ну фсымӕртау цардысты афтӕ. Мах зӕрдӕты баззади уыцы къорд. Ӕмӕ тӕккӕ Валерий куы райсӕм, уӕд иунӕгӕй райдыдта кусын. Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд тынг бирӕ уацмыстӕ ӕмӕ тынг бирӕ ахорӕнтӕ бахаста цы зардмӕ дӕр, цы музыкалон сфӕлдыстадмӕ. Мӕ ууыл куы дзурӕм, уӕд уымӕн хъӕуы тынг бирӕ рӕстӕг. Мӕ афтӕ куы райсом, уӕд уый цас зарджытӕ ныффыста, цал ӕмдзӕвгӕтӕ, мӕ йӕ зарджытӕ йӕхӕдӕг дӕр зарысты ӕмӕ йын сӕ бирӕ артисттӕ дӕр зарынц. Дидинӕгыл зӕбул сыфтӕ, мӕнӕн ӕдзух стыр нызтӕ, нӕ тӕрсӕм хӕхтӕй уӕлвӕзтӕй, ӕмӕ цӕуӕм фӕрсӕй-фӕрстӕм. Нӕ тӕрсӕм хӕхтӕй уӕлвӕзтӕй, ӕмӕ цӕуӕм фӕрсӕй-фӕрстӕм. Уалдзӕг рӕсугъддӕр. Хуриаты Валерий абон дӕр йӕ аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ рухс кӕны ног, хъӕлдзӕг музыкалон проекттӕй. Мӕнӕ сюжетмӕ бакастыстӕм, уый сӕрмагондӕй ансамбль Суадоны тыххӕй уыд, нӕ? Уыцы легендарон, афтӕ зӕгъӕм, нӕ ансамбль ды уыдтӕ йӕ бындурӕвӕрджытӕй иу. Ӕмӕ ма ӕз та фехъуыстон, ӕмӕ уыцы ансамбль равзӕрст Хуытыгаты Хъазбеджы руаджы, нӕ? Уыди афтӕ? Такӕй радзурдзынӕн. Ансамблы куыстон иу заман Дыууӕртӕ кафты кодтам Пионерский галуаны концерт. Къуырисӕр уыди мӕнмӕ гӕсгӕ. Гъемӕ уым уыцы кӕфтытӕ ацагътам, акафыдысты. Моралысты мӕ нын Хуыдыгаты Казбег афтӕ, цом дам, мемӕ Джызӕлмӕ, уым дам ацадӕм азарӕм. Ай, Батик фӕндырӕй, ӕз уадындзӕй ма ацыдыстӕм ӕмӕ Уӕд фонограммӕ цы у, уый зонгӕ дӕр фонограммӕ, цавӕр фонограммӕ? Ӕмӕ йон бадӕм, ӕвӕццӕгӕн, сӕрмӕ бӕрзиудӕй цудаид не зон. Мӕ зарӕм, зарӕм, уый фӕстӕ ныхас Яраби къордтам ма скӕнӕм, дам, концерты дӕтдзыстӕм. Мӕ дын Казбег афтӕ райсом, дам, металлургты галуанмӕ ӕрбацӕут. Уый уӕд уым директор уыди? О, уый стай стӕм азы. 1988 Мӕ бацыдыстӕм иннӕ бон. Мо рауынаффӕ кодтам, афтӕ куыддӕртӕ дӕртӕ фӕдзырдтам лӕппутӕм, мӕ йом равзӕрди ансамбль «Суадон». Йӕ Фыццаг къахдзӕфтӕ скодтой Хуырыкаты Казбек, Чочиты Батрадз ӕмӕ ӕз. Программӕ-иу куы арӕзтат, нӕ, уӕд хиоцы программӕ-иу иумӕ уый дӕр, нӕ? Иумӕ, иумӕ, ӕз дӕр иумӕ, о, иумӕ. Фӕстӕдӕр та ма архайджытӕ фӕуӕрӕхдӕр стут, фӕфылдӕр стут, нӕ? Ӕмӕ Хуыдӕлты Эльбрус, хъыгагӕн, нал не хсӕн. О, о, Ансамбль Аламӕ куы бацыдтӕн, Резванмӕ куы бакодта, уӕд Резван ӕрбахуыдта мӕнӕн загъта, ацу, дам, Беслӕнмӕ мӕ хуыдӕлты Эльбрусы ӕрбакӕ, Сӕлбиты Хъазбеджы ӕрбакӕ, мӕ сӕ ӕрбакодта, мӕ уӕд бынӕй райдыдта мах репетици ӕртӕйӕ, дыууӕ балалайкӕйы мӕ кларнетӕй. Фӕстӕ мыл бафтыди Чочев, Батрадз, уый фӕстӕ Альберт Абаев, Карсанаты Мӕхӕмӕт. Ивгӕ сӕ кодтам. Мӕ райдыдтам фыццагдӕр. Фӕстӕ суадон куы спълани, уӕд лӕппутӕ дӕр ӕрбацыдысты. Ансамблӕн ӕрбацыди Дзусты Алик кафгӕ кодта, Хестанты Ларисӕ кафгӕ кодта. Бирӕтӕ, бирӕтӕ. Семӕ фӕкуыстам тынг дзӕбӕх, бирӕ бакуыстам. Ӕргом, ӕргом ныхасы кӕмӕй. Уе ппӕт дӕр курдиатджын. О, иуылдӕр, о, иуылдӕр, о. Уый основной костяк. Ну, Лакоты Казбек дӕр уый та гитарӕйы цагъта, уый дӕр ма. Ну, хъыгагӕн, се рдӕг нал имӕ сынца кӕнон рухсагонд. Ирон нӕ бауырдзӕни, фӕлӕ чындзӕхсӕвты къорд суадоны ӕмӕ концертон къорд суадон фӕкуыстам ӕм 100 адӕймагӕй фылдӕр. 100. 100 уый никӕй уырны. Мӕ афтӕ уыди. Мӕ уӕд ахӕдзыстӕм, фӕлӕ фӕстӕ дзы чи куыд бакуыста, фылдӕр къаддӕр уыйтӕ къорд куыд уарзон уыд, куыд популярон уыд мӕнӕ адӕмы хсӕн, нӕ? Мӕнӕ ӕз ма уӕд гыццыл чызг уыдтӕн, мӕ уыцы концерттӕм бахауын, уый хицӕн, хицӕн истори уыд, нӕ? Уымӕн ӕмӕ алы хъӕумӕ дӕр-иу, алы горӕтмӕ дӕр-иу куы рцыдыстут, уӕд билеттӕ-иу нал уыди, нӕ? Нал уыди, хабар дын радзурон иу. Ӕппӕты хуыздӕр нӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ цыдысты Змейкӕйы Елхоты, Ӕрыдоны, ем иннӕты кой нӕ кӕнын. Уыдон, нӕ зоны, ахӕм дӕсгай дӕсхаттыл уыдыстӕм фыццагӕн. Ӕмӕ дын иу хатт Елхоты ремонт уыди кассӕйы. Сӕ кассӕйы. Мӕ йӕ ракодтой ахӕм фӕйнӕгӕй конд, фанерӕй конд гыццыл ахӕм. Мӕ дзы хуынкъ ӕмӕ мидӕгӕй сылгоймаг бады мӕ уый кӕны. Мӕ дӕ нӕ бауырдзӕн, уый бӕрц адӕм дзы уыди мӕ афтӕ ныккалдтой. Мӕ касси сӕ быны фӕци. Сыгъдӕг зӕрдӕйы зӕгъын, сӕ сомы дӕр нӕ кӕнын, афтӕмӕй. Ахӕм хабар дӕр тынг тынг нӕм цыдысты адӕм. Уый тыххӕй ма ахъуыды кодтам ног зарджытӕ, ног скъуыддзӕгтӕ, нӕхӕдӕг куыд спектакльтӕ хъаздзыстӕм. Мӕнӕ Худалов тынг дӕсны уыди хъазынмӕ. О, Эльбрус. О, мӕнӕ дзӕбӕх къамтӕ баззад. Йоимӕ мах тынг ӕвдыстам театралон скъуыддзӕгтӕ ӕмӕ нӕм худӕгӕй амардысты адӕм. Тынг хорз уыдыстӕм, цыбыр ныхасӕй. Цыппӕлын дзы хъӕуы. Йе рдзы кафт дӕр уыди, юмор дӕр уыди, лирикон зарджытӕ, цӕгъдтытӕ, уӕдӕ ма куыд вӕййы Музыкалон номыртӕ, о, музыкалон номыртӕ. Ӕмӕ ӕнӕ фонограммӕйы. Фонограммӕ. Концерты ма уым площадкӕйы хъарм вӕййы клубы. Фӕлӕ чындзӕхсӕвтӕ куы цагътам уазалы, уӕд-иу мӕ къухтӕ кларнетыл хуынчъытӕ нал ахстой, афтӕ-иу ныссалдысты. Валерий, уӕ зарджытӕ, уӕ репертуар уыд диссаджы зӕрдӕмӕдзӕугӕ, тынг бирӕ лирикон зарджытӕ, нӕ? Мӕгӕр кӕимӕ куыстат, уыцы авторты дӕр ма нымайӕм, нӕ? Чи уыдысты? Анымайӕм, анымайӕм. Уыдон Фӕстагмӕ Шалико нӕ Тедеты. Шалико фӕстагмӕ нӕ уыди. Фӕстаг райдиан. Райдиан уыди. Райдианы, нӕ? О, ну, Резваны зарӕг дӕр кодтам, Шалико, Тедеты Шаликойы зарджытӕ. Ну, Чеджемты Хсармӕ Цӕгӕраты Гиго уыдон та лирикон поэттӕ. На автортӕ уыдысты, афтӕ зӕгъӕн ис. Стӕй ма чи Хететы Славик, абсолютный слух ӕм ис уымӕ, уый зарджытӕ дӕр бирӕ фӕзардыстӕм, иумӕ дӕр нын бирӕ зарджытӕ, иу музыкӕ, ӕз ныхӕстӕ, ну, бирӕ, бирӕ. Стӕй дӕхӕдӕг дӕр ӕвзӕрстай, ну? О, мӕ фӕстагмӕ, фӕстаг 15 азы скуыст кӕнын. Фыссын ӕмӕ фыссын. О, стӕй ма... Хъӕуа ӕмӕ нӕ хъӕуа се ппӕтыл дӕр. Стӕй ма уӕ репертуары уыд мӕнӕ Габеты Сергейы зарӕг дӕр. А, о, о. Сау рӕсугъд. Сергеймӕ зонгӕ уыдтӕн, о, зонгӕ уыдтӕн, мӕм дыууӕ зарӕгы радта, мӕ сӕ азарыдтӕн. Мӕ концерты зарыдтӕн, о, зарыдтӕн, мӕ тынг дзӕбӕх азысты дыгуронау. Ну, мӕ мад дыгурон у, ӕмӕ уый тыххӕй дыгурон ӕвзаг зонын. Ӕмӕ уый тыххӕй кӕдзос дзорис. Уый тыххӕй, о. Уӕдӕ Йосы зарӕгмӕ дӕр байхъусӕм. Табуафси, табуафси. Хорз зарӕг у. Фӕйлауй нӕ хуӕнхтӕй дунгӕ, будуртӕн сатӕг хӕссуй. Федауй дӕуӕй кизгай мӕ цард. Сау рӕсугъд, дӕумӕ ку дзорун, сау рӕсугъд, дӕу ку агорун, мӕ зӕрдӕ ӕдзох дӕумӕ бӕллуй. Содзгӕ уарзт мӕ реуи содзуй, содзгӕ уарзт дӕумӕ ку дзоруй, мӕ бӕллец кӕми дӕ агорон, эй. Зонис ӕй, дӕу ке агоруй, игъосис мӕ фӕлмӕн зар. Зонис ӕй, кӕнун дӕубӕл ӕнкъард. Сау рӕсугъд дӕумӕ ку дзорун, сау рӕсугъд дӕу ку агорун, мӕ зӕрдӕ ӕдзох дӕумӕ бӕллуй. Содзгӕ уарзт мӕ реуи содзуй, содзгӕ уарзт дӕумӕ ку дзоруй, мӕ бӕллец кӕми дӕ агорон, эй. Зумӕгӕн ӕ фӕсте уалдзӕг дидинӕгӕй не ивулдзӕй. Хорауи содзӕй дӕуӕн дӕ каст. Сау рӕсугъд Дӕумӕ куы дзорун, сау рӕсугъд, дӕу ку агорун, мӕ зӕрдӕ ӕдзох дӕумӕ бӕллуй. Содзгӕ уарзт мӕ реуи содзуй, содзгӕ уарзт дӕумӕ ку дзоруй, мӕ бӕллец кӕми дӕ агорон, эй. Мӕ бӕллец кӕми дӕ агорон, эй. Мӕ бӕллец кӕми дӕ агорон, эй. Валерий, ӕмӕ та мӕнӕ дӕ юбилейы тыххӕй нӕ ныхас. Ис нӕм бирӕ ахӕм открыткӕтӕ, нӕ видеооткрыткӕтӕ ӕрвитынц ӕмӕ нӕ дӕ хӕлӕрттӕ. Мӕ мӕнӕ цалдӕрмӕ бакӕсӕм, нӕ? Уӕздан ӕгъдауджын адӕймаг у, Ногиры ссардис, цыма Ногиры райгуырдис, афтӕ йӕ дзыхбӕстӕ бардзынч, хъӕуы мидӕг нымадгонд у. Уым народный артист у, хигӕг ницӕмӕ бахаудта. Ӕмӕ куыд ныхасы хистӕр хъӕуы Ногиры, афтӕ йын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, ӕмӕ йӕ искусствойы мидӕг ноджы ма тынгдӕр бантыса бирӕ зарджытӕ ныффыссын. Мӕнӕн афтид ме фхӕрдты иу-фынддӕс зарӕг ныффыста алкӕд дӕр, алкӕ бинонтыл дӕр. Мӕн стыр бузныг зӕгъын Валерӕйӕн. Кӕд ирон адӕм ирон зарджытӕ уарзынц, уӕд Табарти Хуриты Валерикы зарджытӕм хъусут. Хурити Валерикки зонун рагӕй. Валерикки хӕццӕ мах базонгӕ Германий, горӕт Нерупин. Ечи горӕт ӕй Берлинмӕ хӕстӕг. Фӕслужбӕ кодтан еумӕ фондз анзи. Ма фӕццардан куд ӕнсувӕртӕ еуотӕ. Валерик Германий адтӕй солист армейского эстрадного ансамбля. Бӕрӕгбон ку уидӕ паддзахади, уӕдта ӕфсӕддон бӕрӕгбон, уӕд алкӕддӕр ӕ концертмӕ хъӕбӕр берӕ адӕн адтӕй. Мӕ зӕрдӕ зӕгъуй Валериккӕн, берӕ ма финсгӕ дӕр ма заргӕ дӕр куд кӕна, хе уой. Дзӕбӕх нино, Валерик. Валера, дӕ юбилейы фӕдыл дӕ стыр арфӕ кӕнӕм. Диссаджы курдиатджын зарӕггӕнӕг дӕ. Ды Ирыстоны аивады мидӕг тынг арф фӕд ныууагътай. Ӕмӕ цал-мацал аз кӕрӕдзи зонӕм, ӕмӕ цал-мацал рӕсугъд зарӕджы ныффыстай. Абон дӕр ма дӕ зарджытӕ хъуысынц, адӕм сӕ зарынц, адӕм сӕ уарзынц. Фӕлӕ ма дӕ бон ма ног рӕсугъд зарджытӕ ныффыссын куыд уа, бирӕ-бирӕ азты ма Хуыцау раттӕнт ӕмӕ ӕнӕмӕнг хорз хъуыддӕгты мидӕг мах ма ӕмбӕлдзыстӕм дзӕбӕх у, амондджын у. Абон мӕ фӕнды зӕрдиаг арфӕ ракӕнын мӕ хуыздӕрты ӕмбалӕн, мӕ хуыздӕр хӕларӕн Хуыриаты Валерӕйӕн. Валерӕ канд курдиатджын зарӕггӕнӕг нӕу, фӕлӕ ма у курдиатджын поэт дӕр. Мӕнӕ сылгоймӕгтӕн куы фӕзары уарзондзинады зарджытӕ, уӕд алы сылгоймаг дӕр афтӕ фенхъӕлы, цыма йӕ Валерӕ уымӕн фӕзары. Валерӕ, амондджын у. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинад. Бирӕ ӕнтыстытӕ, бирӕ ног зарджытӕ, зӕрдӕйӕ сӕ куыд зарай. Адӕмы зӕрдӕмӕ куыд цӕуой, нӕ уый дӕр цӕуынц, фӕлӕ ма ноджы тынгдӕр сӕ зӕрдӕтӕ сын рухс куыд кӕнай. Фарн уӕд дӕ хъуыддӕгты, дӕ хъуыдыты, дӕ алы архайды дӕр. Хорз лӕгимӕ куы базонгӕ уай, нӕ, уымӕй зынаргъдӕр ницы. Ӕз нымайын Валерикы мӕ хорз лымӕныл. Стӕй уӕд мӕнӕ ам мӕнӕ хъӕуы цы хъусын. Валерик Ногиры нӕ райгуырди, фӕлӕ ӕртӕккӕ Ногиры цӕры. Мӕ хъӕуы цы хъусын, мӕнӕ сыхӕгтӕй дӕр, лӕппутӕй дӕр, хъӕуы сӕрӕй хъӕубынмӕ. Валерик се ппӕтимӕ дӕр цӕры лымӕн. Хистӕрӕн хистӕр у, кӕстӕрӕн кӕстӕр у, стӕй у хорз ӕмбал. Хъӕлдзӕг лӕппу цы ансамблы куыста, уыцы ансамбль та уыди зындгонд Садоны. Мӕ кӕцӕй ӕнхъӕл уыди лӕгмӕ, кӕддӕр Валерикимӕ мӕ бон уыдзӕни фынгыл абадын дӕр, азарын дӕр. Хӕрзрӕджы дыл сыххӕсти дӕсимӕ ӕртиссӕдз азы, 70 лет. Мӕ сӕ сӕдӕмӕ куыд акӕна, Хуыцау нӕхӕмӕр фӕбалӕвар кӕнӕд. Ме фсымӕр, дзӕбӕх мын у. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, Ирыстоны адӕмон артисттӕ мӕ нырма бирӕ къӕпхӕнтӕм куыд ссӕуай, ахӕм амонд уӕд. Аивад та ис бирӕ къӕпхӕнтӕ, мӕ феодомӕ куыд схизай сӕ тӕккӕ бӕрзонддӕртӕм, ахӕм амондтӕ уӕд. Хорз кусыс, нырма дӕ куыст дӕуӕн дӕ разӕй, стӕй дӕ кад дӕ намыс дӕр дӕ разӕй цӕуы. Мӕ дзӕбӕхӕй, хъӕлдзӕгӕй ног зарджытӕ ма нын куыд хъусын кӕнай, ног уацмыстӕ, ахӕм амондтӕ уӕд. Юбилей иуӕй хорз у, Валерина, бӕрӕгбон. Иннӕмӕй та дӕр дӕсӕмӕ ӕртиссӕдз азы лӕг рынчындӕр кӕмдӕр авӕййы, нӕ? Ӕз рынчын никуы уыдтӕн. 15 хатты мын операци. 15 хатты. Ӕмӕ цы дохтыртӕ мын кодтой, нӕ, цы дохтыртӕ, уыдонӕн бузныг зӕгъын. Уыдон ма ирвӕзын кодтой. Ӕмӕ абон сын афтӕ зӕгъын ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, ахӕм рӕсугъддзинадмӕ сӕм куыд никуал бахауон, фӕлӕ уыдонмӕ концерттӕм куыд хауой, ахӕм амондӕд. Рӕсугъдӕй ӕнӕнизӕй цӕрӕнт. Уыдон сты бирӕ. 40 зарӕг та уыдоныл ныффыстон. Алы дохтырыл дӕр. О, мӕ сӕм ис, хъусын сӕ дзӕбӕх, о. Ӕмӕ сын иу хатт дӕр ма зӕгъын, мӕ уд сӕ фӕхъӕуы, цас ракӕнӕд, дзӕбӕхӕй цӕрӕнт. Ацы аз дын арфӕтӕ чи кӕны, уыдон сты, ӕвӕццӕгӕн, де рдхӕрдтӕ ӕмӕ дӕ сыхӕгтӕ, нӕ? Афтӕ. Ӕппӕты фыццагдӕр мӕн зӕгъын фӕнды, мӕнӕ мын мӕ юбилей чи скодта, Германы концерт ӕвӕццӕгӕн ратдзынӕн, уый фӕрцы. Иу ногираг не мзӕххон Бураты Руслан. Ӕмӕ йын тынг бузныг зӕгъын, тынг, куыд не мбӕлы, афтӕ бузныг. Цӕры мӕ цӕрын нӕ бирӕ азты. Уымӕй дарддӕр мӕ сых, мӕ сых иуылдӕр уыдысты нӕ хӕдзары, Йосы юбилейы, пионерский уынгы цӕрын ӕз. Мӕ сын бузныг зӕгъын, тынг рӕсугъд цӕстӕй мӕм ракасты, тынг ӕгъдӕуттӕ мын скодтой. Мӕ сын Хуыцау арфӕ ракӕнӕд. Уымӕй дарддӕр ма нӕуи хъӕуы цӕрджытӕ дӕр, уыдонӕн дӕр арфӕ кӕнын, уыдон сты мӕнӕ ранымайдзынӕн ӕз Вова, Роланд, Уырызмӕг, Алан, Фатимӕ, Лида, Люда, Альбина, Диана, Марина, уыдон мӕм тынг фӕкастысты алы ӕгъдауӕй дӕр. Мӕ сын арфӕ кӕнын мӕнӕ ацы зарӕгӕй се ппӕтӕн дӕр, Ногирӕн дӕр, стӕй нӕ уынгӕн. Сӕрмагондӕй ныффыстон нӕ уынгыл зарӕг, ме мтабавси байхъусут. Бузныг уын. Химӕ байхъусӕм уӕдӕ. Ӕрбацыд бӕрӕгбон Ногиры хъӕумӕ, Ӕмӕ та бакувӕм не сконд зӕдмӕ. Хистӕрӕн байхъусӕм йӕ куывдтытӕм, Фӕззӕджы бӕркадӕй ацаходӕм. Хистӕрӕн байхъусӕм йӕ куывдтытӕм, Фӕззӕджы бӕркадӕй ацаходӕм. Бирӕ уынгтӕ Ногиры хъӕуы, Фӕлӕ дзы мах уынджы ничи ййафы. Советон Цӕдисӕй баззади ном, Пионерты уынгӕбон Иры цӕсгом. Советон Цӕдисӕй баззади ном, Пионерты уынгӕбон Иры цӕсгом. Рухсӕй нӕм ӕрбацыди Джеоргуыба, Рухсӕй цӕмӕй нӕ ӕргомӕй уына, Цӕмӕй йӕ зона, ӕмбондӕр сыг нӕй, Кӕй цӕрӕм иумӕйаг адджын фӕрнӕй. Бацыд бӕрӕгбон мӕ кувӕм зӕдтӕм, Кувӕггаг радтам мах нӕ кӕстӕртӕм. Акӕс-ма, цӕргӕстау ссӕуынц сӕ конд, Райстой сӕ цардӕн нӕ хистӕрты зонд. Акӕс-ма, цӕргӕстау ссӕуынц сӕ конд, Райстой сӕ цардӕн нӕ хистӕрты зонд. Ноджы рӕсугъддӕр та нӕ бӕрӕгбон. Кӕнынц нӕ чызджытӕ ацы хорз бон, Рвитынц сӕм алы бон минӕвӕрттӕ. Ирӕн йӕ номдзыддӕр саг-усгуртӕ, Рвитынц сӕм алы бон минӕвӕрттӕ. Ирӕн йӕ номдзыддӕр саг-усгуртӕ. Рухсӕй нӕм ӕрбацыди Джеоргуыба, Рухсӕй цӕмӕй нӕ ӕргомӕй уына, Цӕмӕй йӕ зона, ӕмгомдӕр сыг нӕй, Кӕй цӕрӕм иумӕйаг адджын фӕрнӕй. хӕдзӕрттӕ. Буцӕй нӕ тынг дарынц нӕ фысымтӕ. Ӕмӕ та тагъд рӕстӕг ирон кӕртӕй айхъуысӕд зарӕг нӕ Иры хъӕрӕй. Ӕмӕ та тагъд рӕстӕг ирон кӕртӕй айхъуысӕд зарӕг нӕ Иры хъӕрӕй. Ӕрбацыди бӕрӕгбон Ногиры хъӕумӕ, Кувӕм зӕрдиагӕй не сконд зӕдмӕ, Цӕмӕй нӕ рынчынтӕ мачи кӕна, Цӕмӕй ӕнӕнизӕй алчи цӕра, Цӕмӕй нӕ рынчынтӕ мачи кӕна, Цӕмӕй ӕнӕнизӕй алчи цӕра. Рухсӕй нӕм ӕрбацыди Джиуӕргуба, Рухсӕй цӕмӕй нӕ ӕргомӕй уына, Цӕмӕй йӕ зона, ӕмгомдӕр сых нӕй, Кӕй цӕрӕм иумӕйаг адджын фӕрнӕй. Рухсӕй нӕм ӕрбацыди Джиуӕргуба, Рухсӕй цӕмӕй нӕ ӕргомӕй уына, Цӕмӕй йӕ зона, ӕмгомдӕр сых нӕй, Кӕй цӕрӕм иумӕйаг адджын фӕрнӕй. Валери, фӕстаг рӕстӕг фыссыс зарджытӕ дӕхӕдӕг. Нӕ? Стӕй ныхӕстӕ дӕр фыссыс, музыкӕ дӕр фыссыс, нӕ? Уый ӕнцон нӕу. Фӕлӕ дӕуӕн та афтӕ уайы, куыддӕр бӕркадджын. Ӕмӕ ма Бӕркадджын хорз загътай. О, ӕмӕ ма едмӕ дӕр бахаудта чиныгмӕ, нӕ? Книга рекордов Гиннеса. Гиннеса, стӕй Россия. Дӕхӕдӕг бӕлвырддӕр радзур. Ну, раст ӕй загътай, цӕрӕнбонты зарджытӕ фыссын, афтид мӕ нӕ фӕстаг азты нӕ, фӕлӕ мӕнӕ гыццылӕй узыкӕй уыди балалайкӕ куплеттӕ дӕр сыхӕгтыл зарыдтӕн, Германийы дӕр ӕфсӕддонтыл зарыдтӕн. Ой дын ӕнцон, ӕнцонӕй уайы, нӕ? Ӕмдзӕвгӕ уал фыццагдӕр ныхӕстӕ ныффыссыс, нӕ? Ӕмӕ зарын кӕмдӕр иу хатт ма мын нӕхимӕ та дӕр гуырӕнбондимӕ. Мӕнӕ дам цас зарысты, та дам сӕрвитис уырдӕм. Ӕмӕ сӕ ӕз дӕр ӕртымбыл кодтон ӕмӕ сӕ фыццаг арвыстон книга рекордов Гиннеса Мӕскуымӕ. О, ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕзыди. Ма уӕд бирӕ нӕ уыдысты, иу около 450, уӕд бирӕ нӕ уыдысты. О, ӕмӕ уыдон гӕххӕтт сӕрвыстой, гӕххӕтт сӕрвыстой, мӕ кӕуыл нӕ ныффыстон паддзахадтыл, династия Романовых. Нотӕтӕ это нӕ агуырдтой уӕд зарӕгӕн? На, на, афтиддӕр ныхӕсты чи зары музыкӕ. Династия Романовых. Уый фӕстӕ Ленинӕй райдай мӕнӕ Путинӕй фӕу. Уый фӕстӕ династия Романовых, Валерий, уый мӕнӕ сӕ хъысмӕт афтӕ уӕззау кӕй разынд, нӕ? О, Петр Первый. Ой, дӕ зӕрдыл сӕмбӕлд, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ, уыдон дӕр майдан дӕр ӕрвыстой, благодарный письмотӕ дӕр Ерша, уыдонӕй ма чи баззади, ой, Мария, зӕгъгӕ, Романова цӕры Францийы. Княгиня, да? О, Мария Францийы цӕры, ӕмӕ йой ӕрвыста, куыд ын зӕгъын, майдан, гӕххӕттӕ, цыдӕртӕ. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, нӕ? Стӕй, стӕй мӕнӕ Ирыстоны кӕуыл нӕ ныффыстон, ахӕм нал и. Уый фӕстӕ та книга рекордов России. Мӕ та мӕ зарджытӕ арвыстон. Мад мын афтӕ, нам, дам, астинский язык не надо, только, дам, на русском. Ма уырыссагау ӕрӕмбырд кодтон стай, 160, 108 зарӕгы. Уый 10 азы размӕ уыди, ныр уже 300 сты. Уыдон дӕр арвыстон, уыдон дӕр гӕххӕтт сырвыстой. Фӕлӕ диссаг цы у, Хёман дӕр, Валерий, курдиат хъӕуы, нӕ? Алкӕй бон нӕу афтӕ. Германы профессионалон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ композитортӕ ӕмӕ поэттӕ, уӕдӕ ма сын ӕхца дӕр дӕтт нӕ, уыйбӕрц зарджытӕ ничи рхъуыды кӕндзӕн. Уымӕн дӕр хъӕуы курдиат, уымӕн дӕр хъӕуы рӕстӕг, стӕй йын хъӕуы вдохновение, куыд фӕзӕгъынц, нӕ? Цас куплеттӕ ныффыстон, худӕджы куплеттӕ, мӕндӕртӕ, бирӕ-бирӕ. Уӕдӕ куы фӕбадӕм, уӕд сын цы зарон ӕмӕ. На танец я хочу вас пригласить, мадемуазель. Пока весна на улице и падает капель. Французского шампанского налью я вам бокал. Эту встречу важную так долго, долго ждал. О, мадемуазель, пардон, я вам спою шансон. О, мадемуазель, вам откровенно, что еще джигит лихой. Скажу я честно, с гордостью, мужик, я неплохой. И не беда, что не умею вальс я танцевать. Этот грех немедленно пойду я исправлять. Я завтра же куплю билет на рейс, о мой Париж. И с мужеством отвагою я завоюю приз. Затем я руку попрошу, мадам, только у вас. И до утра в моих объятиях мы закружим вальс. О, мадемуазель, пардон, я вам спою шансон. О, мадемуазель, мадам, все за любовь отдам. На танец приглашаю вас, мадам, мадмуазель. Мадмуазель. Не буду ждать, пока весною к нам придет апрель. Придет апрель. Французского шампанского бокал я вам налью. Я вам налью. Сам же виски содовой я за любовь допью. О, мадемуазель, пардон, я вам спою шансон. О, мадемуазель, мадам, все за любовь отдам. О, мадемуазель, пардон, я вам спою шансон. О, мадемуазель, мадам, все за любовь отдам. Все за любовь отдам. Все за любовь отдам. Валерий ӕрдӕбон ныхас кодта ӕмӕ мын загътай, ацы аз дын радтой Хъӕдгӕроны кадджын цӕрӕджы ном, нӕ? Ӕмӕ уыдон та уӕлдай цӕмӕ сбуц кодтой? Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд фыццагдӕр, бузныг сын. Ер Хъӕдгӕронимӕ мӕнмӕ ахӕм бастдзинад ис, ӕмӕ мӕнӕ ма суадон куы уыди, уӕд дзы бирӕ концерттӕ радтам, иу цыппар-фондз ӕнӕмӕнг у. Уый фӕстӕ скъолаты сӕ выпускнойтӕ дӕр сцагътон, зарыдтӕн. Фӕстаг 10 азӕй фылдӕр та мӕнӕ Хетӕджы дзуартабу йӕхицӕн ӕрбацӕуы, сӕ къохы быны фӕзарынц 10 азы алы аз дӕр 10 азы. Стӕй мын дзы ӕмбӕлттӕ ис, иу кълас мын дзы иууылдӕр ме мбӕлттӕ. Мӕнӕ бирӕ кӕстӕр фӕлӕ ме мбӕлттӕ сты. Алкӕуыл дӕр сӕ зарӕг ныффыстон, алкӕуыл дӕр. Ӕмӕ афтӕ бауынаффӕ кодтой ӕмӕ балӕвар кодтой. Бузныг сын. Ӕмӕ дӕуӕн дӕр ӕхсызгон куыннӕ уыд, нӕ? Ерма сӕ кӕд уыцы ӕмбӕлтты кой скодтон, сӕрӕмты ссардзӕн Аслан, Тамик, Виталий, Казбег ӕмӕ Алан, стӕй ма иннӕтӕ. Ма мӕ фӕнды арфӕ ракӕнын мӕнӕ иннӕ ӕмбӕлтты тыххӕй дӕр. Се ппӕт бирӕ сты, уыдон чи хъуыды кӕндзӕн, фӕлӕ сӕ мӕнӕ банымайон. Зоннӕ Хъайттаты Бузи. О, мӕнӕ Бузи фыццаг цӕуы. Бузи, Ирбег, Русик, Таму, Мурат, Зелим, Батраз, Славик, Молдаван, стӕй стыр саламтӕ Адлермӕ, Чермен дӕуӕн. Ӕлборты Чермен у цӕры. Мӕ хуыздӕр ӕрдхӕрдтӕй иу. Дӕу хатырӕй, Валерий, цас ӕрдхӕрдтӕ дунейы, цас ӕрдхӕрдтӕ. Бӕргӕ, бӕргӕ. Бирӕ, бирӕ нал сты, фӕлӕ хорз сты иууылдӕр, сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Социалон хызты кӕмдӕр ауыдтон ахӕм видео ӕмӕ бирӕ-бирӕ кӕрчытӕм кӕд ссарыс ахӕм рӕстӕг та? Вот они, вот они, мои красавицы, сюда давай все. Что, кушать хотите? Доброе утро. Нормально все, лисицы не было. Сейчас кушать дам, пока зарядку, как каждое утро. Проводим. Сегодня у нас праздник 100-метровка. Итак, приготовились. На старт. Марш! Вот так. Ну, даже летают. Молодцы. Все? А вы что, давай сюда, лентяи. Пшеница, завтрак. Вот. Давай, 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 не опаздывай, не опаздывай, не опаздывай. Кушайте на здоровье, только потом холодную воду не пить. Надо беречь горло, связки. Скоро поедем в Москву на шоу. А ну-ка все вместе, хором. Вот еще. А, это солистка, солистка. Давай, давай, давай сюда. Альбина, иу заман аивад ныууагътон. Аивад ныууагътон. О, мах хъуыды кӕнӕм еусы Ныууагътон, афӕдз ацыдтӕн Александровский районмӕ, мӕздӕрмӕ хӕдзар гыццыл балхӕдтон, мӕ йом скодтон дуне фос. Мӕ дзы афӕдзӕй фылдӕр нӕ бафӕрӕзтон. Мӕ зӕгъын, кӕдӕм фӕлидзон. Ӕмӕ слыгътӕн Уӕллаг зыдмӕ. Мӕ сӕ сластон, цыдӕриддӕр мӕм уыди уыдон. Ӕмӕ Мецаты Казбек уӕд министр культуры уыди. Ӕмӕ уырдыгон сиахс у. Мӕ уырдӕм ссыди мӕ мӕ дӕр суади. Мӕ куы федта уыцы хабӕрттӕ, дуне фос, дуне кӕрчытӕ. В общем, нӕ сӕ нымайдзынӕн. Адон, дам, дӕу стуӕдӕзӕн кӕй сты. Чи, дам, сӕм кӕсы? Мӕ зӕгъ, мӕ бинойнагимӕ. Ахъуыды ма кӕ. Уӕд ардӕм куы ралыгъдтӕн та фӕстӕмӕ, уӕд алы аз дӕр мӕм цыдӕртӕ, стуртӕ дӕр мӕм уыди, иннӕ бирӕ цыдӕртӕ. Фӕлӕ кӕрчытӕ алы хатт, кӕрчытӕ. Ӕйчытӕ мын ӕфтауынц. Алы райсом дӕр ӕйчытӕ ӕрвзӕр у. Мӕ сын зарджытӕ мысын. Мӕ дӕ хъӕлӕсы уый тыххӕй хорз у. Абон дӕр. О, йом фос загътай, зӕй рацыд, нӕ висуди. Дыууын азы, по-моему. Мӕн дыууын азы, дыууӕ дыккӕгӕм азы. Еуӕд мӕ мӕ хӕдзардӕг фӕхастой, мӕ фос мын фӕластой, кроликтӕ фӕлыгъдысты, нутритӕ фӕлыгъдысты, цы нӕм уыди? Герман цӕмӕндӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ цыма дын ӕрдз дӕр ӕмбарын кодта, ой, дӕу куыст нӕу, мӕнӕ аивад у, дӕу куыст ӕмӕ аивады куыст кӕн, зӕгъгӕ. Мӕ та ногӕй цыдтӕн ӕмӕ та райдыдтон концерттӕ. Фӕлӕ та еуз кӕрчытӕм нӕ фӕлӕууыдтӕ уӕддӕр, нӕ? Муры хъӕуы хъӕуы дискусалӕй. Ӕхсызгон вӕййы райсомӕй рацмӕ, афтӕ мӕ нӕ уакал. Тынг ӕхсызгон вӕййы, уадзмӕ ратӕх-батӕх кӕной. О, мӕ ма сын ныр та ахӕм ӕддӕ дӕр клиптӕ дӕр аразыс, нӕ? Нӕ эфиры рӕстӕг сабыргай кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. О, ӕмӕ ма дын иу хатт дӕр абон арфӕтӕ дӕ юбилейы фӕдыл. Валерий, дӕуӕн Хуыцау радта курдиат, нӕ? Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй макуы сыстыр зӕрдӕ уай аивадыл, нӕ? Фӕлӕ ма дзы хъӕуы ахӕм зарджытӕ дӕр, ӕмӕ мӕнӕ, зӕгъӕм, сылгоймаджы тыххӕй зарыс, ӕмӕ алы сылгоймаг дӕр зӕгъдзӕн, ай мӕнӕ мӕныл зары, зӕгъгӕ. Ахӕм зарджытӕ дӕр дзы хъӕуы, нӕ? Ис, ис, ахӕмтӕ дӕр ис. Уыдзӕни, уыдзӕни. Цӕй фӕстагмӕ ма зӕгъон афтӕ. Арфӕ кӕнын иу хатт дӕр ма ирон адӕмӕн. Чи мын уарзы мӕ зарджытӕ, чи мӕ зоны, кӕй фӕнды, цӕмӕй сымбӕлӕм. Мӕ сын кӕддӕриддӕр концерты дӕр афтӕ, афтӕ дзырдтон, ахӕм ныхӕстӕ кодтон. Хуыцау ахӕм амонд раттӕд ӕмӕ уӕ кӕрты уӕ бинонты хсӕн, уӕ мыггагы хсӕн, ӕхсӕн мӕ зарджытӕ куыд хъуысой, ахӕм амонд уӕд. Цӕрут ӕмӕ нын цӕрут. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Бузныг. Хуры тын бӕлӕстӕм бакасти, райхъуысти цъиуты зарӕг. Зӕрдӕйы дидинӕг ракасти, ды мӕнӕн дӕ хӕрзгӕнӕг. Мӕ уарзон сылгоймаг мӕ цин ды дӕ, айс мын мӕ цинтӕ ды дӕр. Мӕ уарзон сылгоймаг мӕ зӕрдӕ дӕ, айс мын мӕ зӕрдӕ ды дӕр. Бирӕ и царды фӕзилӕнтӕ, се ппӕтыл нӕ хӕссы къух. Денджызӕн бӕрзонд йӕ уылӕнтӕ, махӕн та нӕ уарзта ӕдзух. Мӕ уарзон сылгоймаг мӕ цин ды дӕ, айс мын мӕ цинтӕ ды дӕр. Мӕ уарзон сылгоймаг мӕ зӕрдӕ дӕ, айс мын мӕ зӕрдӕ ды дӕр. Уарзоны къухтӕй рӕдау бӕркад адджынӕн фӕхӕрын ӕз. Алкӕддӕр айсыс мӕ зындзинад, вӕййы цыма уый дӕ хӕс. Мӕ уарзон сылгоймаг мӕ цин ды дӕ, айс мын мӕ цинтӕ ды дӕр. Мӕ уарзон сылгоймаг мӕ зӕрдӕ дӕ, айс мын мӕ зӕрдӕ ды дӕр. Уарзон сылгоймагӕн зардзынӕн мӕ зарӕг зӕрдӕбынӕй. Бузныг зӕгъдзынӕн ӕз ацардӕн, иумӕ кӕй цӕрӕм фӕрнӕй. Мӕ уарзон сылгоймаг мӕ цин ды дӕ, айс мын мӕ цинтӕ ды дӕр. Мӕ уарзон сылгоймаг мӕ зӕрдӕ дӕ, айс мын мӕ зӕрдӕ ды дӕ. Айс мын мӕ зӕрдӕ ды дӕ. Айс мын мӕ зӕрдӕ ды дӕр. Хуриаты Валерийӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, сабыр цард ӕмӕ бирӕ-бирӕ хъӕлдзӕг рӕсугъд бонтӕ. Сымахӕн та нӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ зӕгъӕм нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.